Tina di awal. Kemari masa wae plastiknya lepas deh. Nah dapat nih mancing unik menggunakan botol. Oh, mantap. Tepukin Kang Lauk. Nih caranya menggunakan botol, empannya terigu. Tapi nggak pakai kol. Nih, diairin dikit, dilempar ke ikan. Wah, mantap. Tarik, iya. Mantap. Ikan apa Kang itu Kang? Belanak. Belanak, Ya. katanya ikan belanak. Gede. Wih, mantap. Dapat banyak si Akang tuh. Di aqua. Oh, di aqua juga. Lagi Kang. Siap, 1, 2. Nah. Oh. Aduh. Jong. Ini kalau langsung air. Enggak itu ya. Iya. Langsung air. Pluk. Iya. Nah, nanti ikannya masuk ke botol, ditarik kayak layang-layang. Iya. Belum masuk. Belum, kata si Akang juga belum. Iya. Wis, aduh, masih jong. Nggak apa-apa, umpannya masih 5 kilo. Tepungnya. Ya. Wah, kayak main layang-layang jatuhnya ya. Nariknya begitu. Hup. Iya. Iya, aduh, kayaknya lepas nih kayaknya. Aduh. Pas. Pluk. Kelihatan ikan. Kok kurang dekat. Masih kelihatan jauh. Jauh tuh. Nah. Ya. Masih jong. Masih banyak kesempatan.
Belum. Nah, iya. Dapat Kang. Oh, kan mantap. Wah. Wih, gede-gede. Digoreng garing. Sambalnya sambal ijo. Nasinya masih anget. Iya. Wah, ngegeledag. Nasinya nasi akul. Biasa. Jadi mau nasi akul. Poho we kami toha oge era ge. Oke, Bro. Hah? Oke. Oke, apa? Mau sebelah sana lagi Kang no? Hah? Kalau masih mancing, Si anu malah rono. Nah, iya. Dapat Kang. Wah, dapat lagi. Ih, gede-gede lagi. Wah. Hasilnya sangat memuaskan. Mati malah ngalis rono. ya kan wis. Ya lumayan. Wis kan mau pun nembe. Kan belanak nih Kang ya. Aku ket kono ora gelem mlebu. Bali rene. Jane sing sebelah kono kuwi sing men kuwi lho. Nek kewenangan security sing sebelah kono kuwi Keren to. untuk kon goni. Jong lagi. Cuman kan kadang aku diusir terus lunga ya del lunga terus kok balik meneh. Oke.